Tere! Kui sa eelmise tunni järgi hakkasid oma rahalist elu paremini korraldama, siis nüüd liigume järgmise sammu juurde, eelarve koostamine. Jah, ma tean, see kõlab nagu midagi, mida ainult Exceli sõbrad teevad, aga ma luban, see on lihtsam, kui sa arvad. Mis on eelarve? Eelarve on sisuliselt sinu raha, Google Maps. See näitab, kuhu su raha iga kuu läheb ja aitab sul välja mõelda, kuidas sinna õiges tempos kohale jõuda. See sisaldab kõike sissetulekuid nagu palk, stipendium või lisatöö ja kulutusi nagu toit, üür, transport ja loomulikult see kohv, mida sa iga päev ostad. Miks eelarve üldse oluline on? Eelarve aitab sul hoida kulud kontrolli all. Nii et kuu lõpus ei mõtleks sa, kuhu su raha kadus. Säästa. Kas sa tead, et säästud on justkui sinu isiklik rahaline turvavõrk? Saavutada oma eesmärgid. Olgu selleks puhkus, uus telefon või lihtsalt rahulikum uni. Millised kulutused on olemas? Kulutused jagunevad 2 tüüpi. Kohustuslikud kulutused. Need on kulutused, mida sa ei saa vältida või kui just ei taha majakatuse asemel tähtede all magada. Näiteks eluaseme üür või kodulaenu makse. Kommunaalid, elekter ei tule tasuta. Toit, sest süüa on vaja. Mittekohustuslikud kulutused. Siia kuuluvad kõik mõnusad lisad, millest sa vajadusel saad loobuda. Näiteks meelelahutus, Netflix, kino või nädalavahetuse lõbusad plaanid. Riided, kas sa tõesti vajad 3. sarnast kampsunit? Hobid, hea küll, see uus trummikomplekt võib oodata. Kui su eelarve hakkab üle keema, siis just siit, mittekohustuslikest kulutustest, saad alustada kärpimist. Kuidas koostada mõistlik eelarve? Eelarve tegemine ei pea olema raketiteadus. Siin on üks lihtne viis. Kaardista oma sissetulekud. Kui palju raha sa kuu jooksul teenid? Lisa siia kõik, palk, lisatöö, isegi see 5, mille vanaema sulle saatis. Kaardista oma kulud. Jälgi kõiki kulutusi vähemalt kuu aega. Jah, isegi seda 2 eurost jäätist. See kõik loeb. Jaota raha targalt. Katke esmalt oma kohustuslikud kulutused nagu üür, toit, kommunaalid. Eraldage osa säästudeks ja ettenägematute kulutuste jaoks. Alles jäänud summa võid julgelt kulutada oma lõbuks, aga mõistuse piires. Näide lihtsast eelarvest. Oletame, et sinu sissetulek on 1000 eurot kuus. 50% kohustuslikud kulutused, 500 euro, üür, toit, kommunaalid. 20% säästud, 200 euro, turvavõrk või suuremad eesmärgid. 30% meelelahutus ja mittekohustuslikud kulutused, 300 euro, kino, hobid, kohv. See on ainult näide, aga see annab sulle idee, kuidas oma raha jaotada. Miks see kõik oluline on? Hea eelarve aitab sul mitte ainult toime tulla igapäevaste kulutustega, vaid ka valmistuda tulevikuks. See on nagu väike kindlustus, et sa ei peaks muretsema, kui midagi ootamatut juhtub. Sinu ülesanne. Võtta aega ja loo oma esimene eelarve. Kas oled valmis oma raha üle kontrolli haarama? Super! Järgmises tunnis uurime, kuidas säästa raha nii, et sul jääks seda rohkem alles. Aga seni tee oma eelarve valmis ja tunne, kuidas rahaline rahu samm-sammult sinuni jõuab.